Skoro już wiemy, jak działają grupy w kursie, zobaczmy teraz, w jaki sposób możemy te grupy utworzyć. W naszym kursie mamy 6 uczestników, 6 studentów. I w menu Administracja, uwaga, nie w menu Nawigacja, tylko w menu Administracja, kiedy rozwiniemy tą opcję Użytkownicy, znajdziemy tutaj funkcję grupy. I pierwszą możliwością podzielenia studentów na grupy jest utworzenie tych grup w sposób automatyczny. Czyli jeżeli mamy w naszym kursie pewną liczbę studentów, chcemy ich podzielić na konkretną liczbę grup, to możemy użyć automatycznego tworzenia grup. Lub też, jeśli chcemy utworzyć grupy o konkretnej liczbie uczestników, czyli po kliknięciu przycisku Automatyczne tworzenie grup, decydujemy właśnie najpierw, czy zależy nam na utworzeniu konkretnej liczby grup, czy grup o konkretnej liczbie osób. I powiedzmy, że zależy mi na tym, żeby utworzyć grupy 3-osobowe. Możemy również zdecydować, w jaki sposób te grupy będą nazywane, czyli możemy je nazywać grupa i następnie ABCD, jeśli wprowadzimy znak małpy, albo grupa 1, 2, 3, 4 i tak dalej, jeśli wprowadzimy znak hash. Oczywiście to słowo grupa można zamienić na jakiekolwiek inne słowo. Jeżeli nasza liczba grup będzie zależała tak naprawdę od liczby członków, czyli mamy pewną określoną liczbę studentów w kursie i chcemy mieć grupy 3-osobowe, to może się zdarzyć, że nasza grupa wszystkich studentów w kursie nie jest podzielna przez 3. I wtedy musimy zdecydować, czy chcemy, żeby ostatnia grupa nie była mniejsza od pozostałych. Czyli gdybyśmy w naszym kursie mieli nie 6, ale 7 studentów, to wtedy ta dodatkowa 7. osoba, która potencjalnie mogłaby być trzecią grupą, no ale grupy jednoosobowej nie powinniśmy mieć. Więc żeby tego uniknąć, powinniśmy zaznaczyć tę opcję zadbaj, aby ostatnia grupa nie była mniejsza od pozostałych. I wtedy ta dodatkowa osoba zostanie dołączona do tych wcześniejszych grup, czyli jedna z tych grup będzie 4, a nie 3-osobowa. I po kliknięciu podgląd zobaczymy możliwe ustawienia, czyli propozycje, w jaki sposób platforma może podzielić studentów i kiedy klikniemy prześlij, to takie właśnie grupy zostaną utworzone, czyli mamy zespół 1 i zespół 2. Utworzyliśmy grupy w sposób automatyczny. Teraz pokażę, w jaki sposób tworzyć grupy ręcznie, kiedy nie chcemy, żeby platforma sama zdecydowała, kto ma być w której grupie, ale my chcemy osobiście dobrać studentów do konkretnych grup czy zespołów. Usuwam więc te zespoły utworzone w sposób automatyczny. Oczywiście usuwając grupy nie usuwamy z kursu naszych studentów, tylko po prostu usuwamy podział na grupy. I w tej chwili mogę utworzyć grupy w sposób ręczny, czyli klikam Utwórz grupę. Mogę w tej chwili tę grupę nazwać w dowolny sposób, czyli nie musi to już być konkretnie grupa 1, grupa 2, grupa 3 albo grupa A, grupa B, grupa C. Mogę również użyć jakichkolwiek innych słów, żeby opisać tą naszą grupę. I zapisuję zmiany. Zauważmy, że mamy tutaj również opcje, które pozwalają nam utworzyć możliwość komunikacji indywidualnej pomiędzy studentami w ramach tej grupy. I kilka dodatkowych opcji, na przykład możliwość wstawienia obrazu. To jest opcja dość ciekawa, która pozwala nam na to, żeby studenci z poszczególnych grup byli identyfikowani na przykład na forum dyskusyjnym za pomocą fotografii, za pomocą jakiegoś obrazu, który symbolizuje daną grupę. Kiedy zapiszemy zmiany, mamy utworzoną grupę i klikamy Dodaj, usuń użytkowników po prawej stronie i w tej chwili tutaj w prawym polu mamy potencjalne osoby, które możemy dodać do tej grupy. Wybieramy, kogo chcemy dodać do grupy poniedziałkowej i klikamy Dodaj. Następnie
Wracamy do ekranu wstępnego, gdzie tworzyliśmy grupy i możemy utworzyć drugą grupę, czyli ponownie utwórz grupę, nazywamy ją na przykład grupa czwartkowa, zapisujemy zmiany i teraz uwaga, już mamy przypisanych studentów do grupy poniedziałkowej, 3. Natomiast chcemy teraz pozostałą trójkę przypisać do grupy czwartkowej. Kiedy w tej chwili zaznaczymy tu po lewej stronie grupę czwartkową i klikniemy Dodaj, usuń użytkowników, to zobaczymy, że przy nazwiskach naszych potencjalnych członków grupy mamy liczby oznaczające, czy dana osoba już jest w jakiejś grupie i w ilu ewentualnie grupach ona jest. Czyli od razu widzimy, że Piotr nie jest w żadnej grupie, Marek nie jest w żadnej grupie i Tomasz nie jest w żadnej grupie. Czyli możemy zaznaczyć te 3 osoby i kliknąć Dodaj. Natomiast gdybyśmy kliknęli którąś z osób, która ma liczbę 1 przy sobie, to wtedy zobaczymy, w jakiej grupie lub w jakich grupach ona już jest. Więc w ten sposób możemy w sposób świadomy przypisać studentów do 2 różnych grup, unikając równocześnie tego, żeby któryś student był w 2 grupach naraz. I w tej chwili, jak widać, mamy już 2 grupy. Grupa czwartkowa i członkowie tej grupy, grupa poniedziałkowa i członkowie tej grupy.